bahcha ye samung tang tongnai rao, purbe pho chung bai tangsong toisong ong ye, chini chung group ni chaophlai ya ye, tamo khe abo no se brao toi lu ye, achai sari ye khe tong ou takhu rao. Chung si ou srai srai. Tao jera Tipra Motha ni samung tang tongnai rao, abo Tipra Motha ya, asole CPM Motha se takhu rao, CPM ni kormi rao se pa aro berai ye tangpai ye tong ou. Hamko phorna dopna hing pho mung khubo samai ou. Kintu chung abo no asuh sa thanng ya. Tini jora pho brao nai sa tong, buskang ADC yo le chung se sorkar pai phi ha. Mami sing khe Tipra Motha bai IPFT phelai tha. Are mo chung se kchama japhlao khe lai ha ye. Ba jonogon rao no para para berai ye, sasa ye, bibranto khe tong abo osombhob. Kuno dino mai ya takhu rao. Nini CPM rao, tma hing tini yo, ADC yo ni, ADC ni nirbachon jokhon ghosona khe ha, ghosona khemo ni saltham salbroi khe, brao nomination rimo ni por wo, tini ni jora pho pahar pahar wo berai ye, camping khe ya khou je, buskang ADC nirbachon wo, ei Tripura ni swsasito jila porishod wo, CPM no se vote rilai di hing ye camping khe ya khou. Mani ba khe ya khou tong. Ektai no karon, ei Tipra Motha no, brao ni chini ni kormi rao no hoih ye, tang ri ye, para para berai ye sari tuimon ta tei yo, party office wo kchangma khe, leingkhoi ye, buskang le chung se phainai hing sa tong. Tini yo chung si ou, nomination ripai ye, tini yo scrutiny paipai ye, tini yo chini withdraw khenmani tarik ses din ha, kintu tini yo pho ei Anando Bazar, Gosiram, chini naki Santipur, je thing zaga pho CPM ni potaka bung ya khou, ekmatro Tipra Motha ni potaka bai se brao field khe tong ou, ei karon no proman khe ni nai yo chung, CPM rao Tipra Motha ni, ebong Tipra Motha rao CPM ni dalal. Ro Anando Bazar wo CPM ni flag bo asuh de no ha nai nai ri takhu rao. ADC nirbachon le tre 15, 20 din khe chung ong ye sthanai ha, kintu tini yo pho flag kai ya khou. Tma ni karon wo, ei Tipra Motha rao no camping khe ri ye, chini IPFT ni vote no khau ri khui mai khe, brao kchama japhlao le ma hing mang chu ye nai tong. Kintu abo mang chu tongma no chung kuno din mungthang khe ya. Chung ei IPFT, BJP chung je bahchamo, 28 ni bsing yo chung je khe pho no ADC yo majority tuibi ye sorkar gothon khe nai bo sure. Kaham khe chung survey khe nai ha takhu rao. Ar khe bai ya, ang tre bisi kau sani pho no nai ya, jora pho no tong khna ar hing khe pho, chung aste dire joto hingnai hingnai hinglai ye, lenglai paimo ni karon no bisi kau sani nai ya, ang tre sani nai ou, ei Tipra Motha hing jera khe tongnai rao, ei Tipra Motha ni je dabi no tui ye, jonogon no bibranto khe tongnai rao. Bo no no hing ou chung. Purbe pho chung IPFT Tipraland dabi khe tongphuru somoi yo khe, 2009 ni sing yo, chaya nung ya, hunger strike, kuno somoi khe 100 ghonta hunger strike, Delhi yo kuno somoi khe Jantar Mantar wo, kuno somoi khe highway wo, chung andolon baikhlai ye khe tongphuru somoi yo khe, CPM rao khe, Songbidhan no kroi, abo Songbidhan no kroi hingba tatei yo, brao ni dabi le, osongbidhanik se hing ye sa ou takhu rao. Kintu tini yo khe, ei IPFT no spáimai ya han porjonto le, Tripura rajyo je kuno rajniti dol pho, thuanai ni porjonto khomota kroi kha, ar khe mai ya borok no spái rani nang hing choung ye, bahchari ye tong ou takhu rao. Abo rao si yo, spospo tong di chung si ou. Youth IPFT ni baihkhouh ma thanai chini David Murasing, chini DSP hing kha thanai, IPFT ni Tipraland no, Tipraland phacha hing sa ye, hamya sa ye, baihkhouh thanai Chittaranjan Debbarma, Suracharan Debbarma. Abo ni khe ye chini asto jona mansi yo, soi jona rukhlai hinai neta rao, ei Buddha Debbarma so, chiro jibon wo IPFT tre maha ya hing ye, rukhlai hinai dol, borao Brao se taoh Tipra Motha hing ye, raja ni mkhang no toi ye, raja ni mkhang no buskang wo toi ye, berai berai ye, chung se jati bai ha ni hing ye sa tong ou. Bono no hing ye wo takhu, chung khebu akhutoi chánaima, brao khebu toipho ni akto. Toipho ni akto pho, taoh dei Choitro maso, Phalgun maso souhphai ye, toisa raingjo, raingjo ong tong phuh somoi yo khe, are ya khe tong phuh toi kaham khe hio khe ye tongmai phuh somoi khe, ha aro toikhon bo panda le bung no raja ong khe ye, angsa kma kmi joto, sangsa dusa phoing kma kmi kláisingma no chá ye no phru phru khe tong ou. Bo se jokhon toikhon ni toi no saikhlai ye, raisa ri ya phuh somoi khe kma ong hala, abo ha to phara ra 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 khe tongthai kroi khe ong ye, klasa phai de khe, taoh wo ei nirbachon souhphai phuh somoi khe, joto rajniti dol wo phara ra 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 saphai ha. Bo jokhon nirbachon painai sri ong thanai. Nung ma chá ya de tong ha, ma nung ya de tong ha, sport pengtai tong tong ha. Kichu sa ya nai takhu rao. Maiklam no chao ye, bu no rukhlai pai mung somoi yo. Jokhon boisu skang Choitro maso souhphai khe, abo bu no achai sa ye, beislai bara hamsa ye, ma chá ya ma chá thou, ma nung ya ma nung thou khe rao hamsa ye phai ou takhu rao. Bo se beislai skang achaimo ba, o, nini, ma hing nai, Asar Srabon maso khe, being kai, kai phuh le tei ya hu kaimo ba, Boisak maso se chung ba hu boi, hu khenai rao ba mai kai phim le hing khe ba. Abo rao slai skang achai ye, abo slai skang toi ye, brao slai skang mkha ye thang takhu rao. Bo se nai di hapta kchung drao ya abo mkhainai. Jokhon mkhai pun somoi khe, nini jora bai jora wo krunglai ya, ang khe ba khe ma khe phi sni, yong sning se lo khlai ye bu bung thang takhu rao. Ar khe ba ye jara bu bu chaokhlai ya nai, abo tre je 100 bosor tong pho, he, he, bu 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 no tongnai, jara bu bu tongnai, abo thik thik kukru no tongnai takhu rao. Bono kaham khe chung sini nanai. Ar khe ba ye, jara naki nini Tipra Motha ni netritwo khe tongnai rao, brao ni dabi, ektai no dabi, Bangladesh theke suru khe ye Myanmar, Burma, emonki sara biswo ni jekhane sekhane bung bara tong ou, abo rao no joto deso deso ni sara prithibi ni bung bara rao no toi ye, keha Bharatborsho ni ontorgoto ekta notun rajyo gothon khe nai, Greater Tipraland khe nai hing ye sa ye prochar khe tong takhu rao. Abo songbidhan, Bharatborsho ni pobitro songbidhan, tin dhara wo semo tong ou, je kunu rajyo alada rajyo khe nai panda wo kunu bada kroi, poriskar khe semo tong ou takhu rao. Keha rajyo bai tre keha rajyo ni kisu ongso bai kisu ongso no milai ye alada rajyo khe mai ou. Keha rajyo no bukha ye tre keha alada rajyo khe mai ou. Are pho no bo se international border bai ri ye sara prithibi mano ni jekhane jekhane jara kung bara tong ou, abo rao no toi ye, keha alka rajyo khe nai abo antorjatik ain no porjonto kroi takhu rao. Brekhe mai nai ba? Bono no hing ye mpha mung mai ya, mchu mung mai hing sa dei khe. Bo chung ain moto sangbidhanik andolon, gonotantrik andolon khemo bai no, asuh thoi ri ha, pran ri ha, keu ba Tipraland ni andolon no, pran porjonto ri ha khe tong pho no, tini yo asuh jora wo stand wo tongphai ong sing khe ba. Nung bo, miyakhe khe miyakhe yo, Mizoram bai Assam border simana bai le mai ya khe, juddo lai ye, jang sorkar bai jang sorkar kuno din somadhan khe mai ya ong tong ou. Assam bai nini Mizoram, emonki chini Tripura bai nini Mizoram, nini si bai kuno toi ye, jebabe somosya ong ou, abo se tini lasing yo somadhan khe mai ya kung ma se. Bangladesh thang ye, alka rajyo demand khe phi nai pho, ki Bangladesh sorkar chuye de tong? Ki Myanmar ni sorkar rao ba chuye de tong? Burma ni sorkar rao chuye tongnai de? Tipra Motha ni kau. 10 dopha ye andolon khe nai khe se, khe mai ya ong tongma zaga wo, taoh khe Greater Tipraland khe phi nai pho. Boskon kau? Ar khe bai ye takhu rao mkhu rao. Bodei khe nima samung kroi samung khe ye, chini bo panda wo, tini chan kroi nung kroi, tini jala khlai kroi tongma bai. Bodei khe ain no tong pho kroi, songbidhan ni phong ya khe tongma, Bodei ma issue rao no tui ye chung no bibranto khe pai tong ou. Abo dei khe nrao no chung kaham khe sning nang nai. Brao bai bibranto ta khe ya pai di. Ekmatro Tripura ni dirgho bochor ebong bhobishyot wo chung drao thanng nai khe, ektai no lama, ei Tipraland notun rajyo khe anma se, bon sara tre upai kroi takhu rao. Ar khe ma joto ro Anando Bazar wo tongnai khaphang takhu mkhu rao, jara sikhito somaj ni brouh rao, jara jubok somaj ni brouh rao, ebong dhoni guni joto tongnaima, kroikma tongnai, joto no somorthon khe ye, phainai ADC nirbachon wo, ei Jampui Damsara kendro wo bachanai Sri Jirendra Reang no da sahka wo hazar hazar vote ri ye, plai khe nung joto no sahka wo kabumung laruh ye, aini kau rao no pairi nai ha, IPFT ayung nang thou, chini Tipraland bo doi mai nang thou, joto no khakchang ha.